Tubli, väga hästi läheb sul, jaa. Kuidas meil läheb? Nii, tuleme läbi sita. Oikar palli, oppa! Ja mis sa istud? Nii. Nii, ja nüüd proov, vaata, kuidas sa alt läbi lähed. Nii. Oi, kuidas nii. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Kuule, mul on valus vaadata seda spagaati ausõna. Sa oskad nii hästi. Oi, kui tubli. Rahulikult suured kurvid, ilusti vasakurv, parem kurv. Oi, oi, see on läbi! Ilusti roome maalt läbi. 1, 2, 3, 4, 5. Sa muidu kukud. Tubli, väga hästi. Väga hästi läheb. Siit, niimoodi ilusti vasakur. Ai, täna väga kiiresti sõidab, muidu kukud. Tubli. 1, 2, 3, 4, 5. Tubli. 3, 4, 5, 6, 8 kükki. 9, 10. 3, 4, 5, 10. Nii, kollasest joonest välja pool. Kollasest joonest jookseme välja pool, jah. Nii, kollasest ei jookse, kollase joone peale ei lähe. Nii. Kollasest joonest välja pool, sõber!